Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces tuaj mus de nceb no lauj, ces tuaj mus yos noj yos haus, tuaj mus de nceb puag pem, daim teb puag pem roob pem na. Ces peb mus saib seb puas muaj nceb, puas muaj nyuag ub nyuag no, nyuag nceb tawv yaj os, tej niag nceb uas nceb ntswm, nceb pob ntseg os, tej niag nceb laug qaib os, tej no na. Saib seb, hnub no mas mob ko taw kawg, deeg pauv deeg pauv tuaj mus xwb os. Tsis muaj leej twg tuaj mus, kuv ib leeg xwb, taug kev xwb. Ces rau qhov tias sab tom kuv yuav nce tom no ces tsis muaj chaw tso tsheb na, ces kuv thiaj li tso tsheb puag tod, tso tsheb puag tod ces muab tsheb zais puag tod ces mam li taug ko taw tuaj tom no. Taug ko taw tuaj tom no ib nyuag ncua tom no ces mam li mus rau puag pem lawv daim teb na, mus saib puas muaj nceb os. Qhov kuv yuav mus na, ces kuv yuav mus no rau ntawm roj xyoob no, ces mus puag pem daim teb pem no, seb puas muaj nceb. Yog tsis muaj no ces kuv yuav pais ntawm lub roob no sab tod, pais ntawm lub roob no sab tod seb puas muaj nceb. Ub, nce toj kawg thiab ntshe laj mus txog. Los txog no ces kuj muaj ib lub pas dej nyob ntawm no. Lub pas dej no mas lawv kuj tso ntses rau thiab tab sis mas ntshe xyov yog cas tsis muaj ntses li na, ntses twb khiav khiav tom no ne. Saib seb tsis nti nti no. Khiav ho. Lub pas dej no muaj ntses na, muaj ntses heev tab sis mas tav su ces ntses tej zaum ntses mus noj su tag. Ntses twb nti nti no, ub, ntses. Ub, khiav tib tug loj kawg os, dej nro tsis pom xwb os. Ub, muaj cov ntses loj kawg na lub pas dej no. Ub, pem no mas fab kawg, ntshe mus yos tsis ntses no. Lub pas dej no muaj ntses lawm. Lub caij no ces yog lub caij rau hli uas txiv pos plaub qaus siav siav na. Ces cov no yog txiv pos plaub qaus na. Tsis paub tias lwm sab teb chaws seb lawv hu li cas xwb os. Peb sab ces hu tias txiv pos plaub qaus no xwb na. Peb sab no na. Leej twg nyob sab teb chaws twg nej paub yog txiv pos no npe hu li cas ces nej ho pab qhia tuaj thiab na. Cov no ces zoo noj thiab na. Kuv mam li de los noj rau nej saib na. Cov no mas noj tau qab kawg thiab os. Ub, yus ib leeg, yus tuaj yus tham yus lus li no ntshe cav xu siab thiab. Ub, nws tsis muaj ntau thiab, nws muaj ob peb nyuag lub no thiab xwb. Cov no ces txiv pos na. Cov no nce tuaj nto puag saum no, thaij rov qab mus rau puag nram kev. Mam deb thiab nce toj tas zog, nce puag no tuaj mas nce cuag nce ntuj xwb na. Ces thib no ces ho yuav nce qhov no toj no lawm puag saud, seb puas muaj nceb. Tej zaub nyuj no nws tsis muaj tias tua tshuaj na. Yog tias muaj nceb no ces nws yog nceb thab mab xaj, tsis muaj tshuaj tsis muaj khemis dab tsi na. tuaj txog puag saum daim peb no, tab sis mas ntshe tsis muaj nceb na, rau qhov tias nyuam qhuav luaj tau ob xyoos rau xyoo no xwb daim teb no na, ces ntshe nceb tsis tau tuaj cas lauj. Nceb tuaj deb tag no twb tsis pom ib daim nceb qhov twg li. Twb tsis pom ib daim nceb qhov twg li ces ntshe tsis muaj nceb na. Yuav mus daim teb puag sab tid ub seb, daim teb tid mas luaj tau peb plaub tsib xyoos no lawm, ces tej zaum nyaj yuav muaj thiab. Lawv kuj tias daim tid dua no tab sis mas zaum no tuaj ces xav tuaj loo mws nrhiav daim no mus rau daim teb sab tid seb puas muaj na. Sab tim no tsis muaj, xyov yuav mus li cas thiaj li mus tau rau sab tid. Lawv twb luaj cov teb no nqis puag nram kwj ha lawm sav, ntshe nqis qhov no nrad mam li tau kwj ha pem toj, ces nce rau sab tid xwb cas ho. Rau qhov tias daim sab tim no nws tsis muaj, teb tshiab xwb tsis muaj xyoo xwb, peb plaub xyoos teb li, cov sab tid mas thiaj li yuav muaj nceb na. Tab sis pais tim lub hav tid seb, tim lub hav tim no mas ntxim muaj nceb. Nws ho tseem muaj cav thiab, nws kuj yog qub teb lawm thiab ces mus seb puas muaj nceb na. Hnub no huab cua zoo kawg nkaus li, pom txhua txhua txhia qhov chaw, tej me nroj tsuag, tej me hav zoov, tej me roob me hav, pob zeb pob tsuas mas ntsuab xwb xiab. Kuv qhia rau nej tias lub roob sab tim no, lub roob no ces yog Phu Phas Xais na. Phu Phas Xais yog lub no, Phas Thawv yog lub tim no, sab nram no yog uas tsag Naj Xiab na. Lub tsag Naj Xiab ces lub zos Naj Xiab nyob puag hauv lawm. Ces pais sab tim no ces mus rau sab Phu Npiab na. Mus kev mus sawv kev ko taw ntawm lub zos Naj Xiab ntawd mus rau sab tim taw Phu Npiab yog mus ib hnub 4 moos ces txog ntua na. Tab sis txog ntawm taw xwb os, tsis tau nce lub taw Phu Npiab os. Ces kuv yuav qhia hauv no, hauv no yog lub, hauv lub tiaj hauv no yog tiaj Khib Muv, Khib Muv nyob hauv no, ces Npoos Lais nyob tom no, peb tuaj lov ntsuag tom no. Ces ntxeev lub roob pob tsuas ntawd rau sab tod, ntawm lub mus las ntawd sab tod ces yog lawv cov liaj Npab Tub. Ces lub roob uas, lub roob puag tim no yog roob Phu Luam Maj, roob Phu Luam Maj na. Ho lub sab tim no yog roob Qhua, ho Phu Koob yog puag pem no. Taw tes tsis ncaj li. Phu Koob yog puag pem no, puag pem lub dawm pem no, pem lub roob pem no na. Lub pem no na, lub Phu Koob na. Phu Luam Maj yog lub siab siab tim no, roob Qhua yog lub no. Qhia li ntawd rau nej kom nej paub. Thaj Tas Nplees nyob sab tom no na. Thaj Tas Nplees nyob sab tom no, ncaj ntawm lub dawm no, ho roob Qhua Dab nyob pem no. Muaj sij hawm kuv yuav coj nej mus saib kom txhua na. Pem roob Qhua Dab pem mus rau Thaj Tas Nplees, mus rau ho zos Hav Qhuav, lus Nplog tias Nab Xeem no, nyob nram no, nti lub roob no hauv lawm. Ces txoj kev no ces tuaj mus Hav Qhuav na, txoj kev no na. Hnub no huab cua zoo kawg nkaus ces kuv coj nej yuav tuaj saib roob saib hav, qhia qhov ub qhov no rau nej, es nej ho pab caum caum kuv thiab, nej ho pab tiv tas, ho nyem taub teg thiab ho nyem lub siab rau kuv thiab, es kuv yuav coj nej thiab coj peb txhua leej txhua tus, kuv mus txog qhov twg los kuv yuav tso rau nej saib na ib tsoom phooj ywg na. Tim no ces los los ces los tshwm ntawm lawv cov teb no na. Cov teb no luaj tshiab xyoo no xwb na, ntshe tsis muaj nceb na cov teb no. Muaj ib tsob xyoob tuam tswm nyob puag pem no thiab. Ntawm no muaj ib tug ciav dej thiab, mus haus tus dej no seb puas qab, cov dej no dej tham mab xaj, ntshe qab heev lauj. Cov dej tham mab xaj no. Ua qhov dej tham mab xaj tso ntshav thiaj li khiav zoo, thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg na. Nyob puag tom nroog xwb ces tsis tau dej tham mab xaj haus. Qab tiag tiag, haus dej tham mab xaj. Yog ko taw tso. Dej mas qab txias zias, laj siab ntxiag xwb os ntuj. Puas tas ces kuv tuaj puag nram daim teb puag nrad tuaj, ces kuv tuaj nrad tuaj ces kuv tsis nqis hauv kwj ha ces kuv mam li nce lub roob ntawd tuaj rau no, ces tas los rau tom no ces los ntawm lub dawm ntawd, los ntawm lub dawm ntawd los rau no, mam li nce hauv no tuaj. Rau qhov tias hauv no mas kwj ha tob dhau lawm, ces tuaj tsis tau, ces tuaj txog pem no, ces xyuas yaj lug xwb lauj. Lawv cov teb no mas ntau tshaj plaws na, cov teb zaub nyuj no ntau tiag tiag, tib tug tswv xwb na. Lawv mas nquag lawm. Tuaj txog ntawm lub tsev teb no ces tuaj so thiab tuaj zaum nkaum tshav ntuj ib pliag tso mam li mus. Hnub no ntshe xyov puas yuav muaj nceb rau kuv de li lauj. Tsoom phooj ywg, yog yog ib hnub no tsis muaj nceb li ces tab tom los pom lub nceb nyob ntawm no xwb na. Ntawm no ces yog nceb tawv yaj no na. Lam de lub no xwb, tshav ntuj kub kub qhuav tag li. Lub nceb no tsis muaj dej los ywg, tsis muaj nag los ntub, ces ua tib neeg nyob los ib yam nkaus. Thaum tsis muaj dej ywg, tsis muaj nag ntub, uas tsis muaj ib tug los nrog yus nyob, tsis muaj ib tug los nrog yus muaj txoj kev sib hlub, ces yuav qhuav thiab yuav ntsws thiab yuav zoo li lub nceb no mus zuj zus li na. Lub nceb no nws ntsws na vim tias uas tsis muaj ntuj los nag, nag los tsis ntub, tshav los niaj hnub kub, ces kawg qhuav kawg ntsws, ces yuav yaj mus li li na. Tuaj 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 ib hnub no pom tib lub no xwb, ua cas tsis muaj nceb li lam los mas. Tseem muaj kab noj thiab, zoo nkauj kawg thiab tab sis mas tshav ntuj kub nws ib nyuag qhuav zog xwb na. Los txog sab tom no ces pom muaj nceb ntag lauj, ib lub nyob no thiab na. Ua ntau kawg li, ib niag hauv paus nceb no li os. Nceb mas ntau tshaj plaws. Cov no yog teb qub peb xyoos dhau los thiaj li muaj nceb na, tab sis mas tshav ntuj kub qhuav tag lawm. Cov nceb no tshav ntuj kub qhuav tag li lawm. Lam de, rau qhov no ces haj yam tsis zoo de os. Nceb ntau kawg li na. Tuaj puag tim, lam ntxov tuaj puag tim no mas twb xub laib lawm ne. Li no mas xam tau tias tau de nceb thiab. Ib co nyob no thiab ne. Ub, nceb, yog ntuj los nag mas cov nceb no ntshe yuav mos heev. Tab sis mas ua cas ntuj tsis los nag li thiab. Nceb lam tuaj li no tuab ntws mas nceb mus tsev ne. Tus no dawb paug thiab, kuv hais rau nej tias cov nceb no mas nceb thaj xaj tiag tiag na. Nws tsis muaj tshuaj tua, tsis muaj dab tsi, tsis muaj tshuaj tsis muaj khes mis los ywg li na. Rau qhov tias cov teb no yog teb zaub nyuj xwb ces lawv yeej tsis tua tshuaj ib txwm li na. Ces nceb ntau mus li. Cov no yog teb laus na, nws thiaj li tuaj nceb li no. Cov sab tim no tod tsis muaj los teb hluas ne, nyuam qhuav luaj xyoo no thiab xyoo tas no xwb ne, es thiaj li tsis tau tuaj nceb ne. Cov nyob no thiab tsis mas, cov no daj tag laus tag, qhuav nkig tag. Cov nceb laus tsis muaj dej ywg, tsis muaj dej ywg tsis muaj nag ntub no ces nws laus tag nws qhuav tag li no li na. Cov no xiam khu lawm, pub los lawv tsis noj, yuav los lawv tsis kam yuav lawm. Zoo no na, ib co nyob sab tom no thiab. Cov tom no los qhuav nkig tag li thiab, tshuav cov nyob no. Ntau kawg cas tsis ntxov pom, es cia nceb laus tag mam li pom li. Ib tsoom phooj ywg, kuv de de nceb los txog ntawm no ces rov qab los pom peb cov qub teb uas peb ua yav tag dhau los tau 10 xyoo dhau los no na, nyob rau tim qhov ncho pab tim no, nyob tim qhov ncho pab tim no es peb ua teb tid na, 10 xyoo yav tag dhau los. Rov qab tuaj txog tej no, rov qab pom tej qub teb tid, rov nco txog tej phooj tej ywg, tej txheeb tej ze thaum ntawd peb tuaj ua teb ua ke, tuaj ua ib lub xa nas ua ke pw ua ke nyob rau tid tid, mas rov qab nco nco txog lawv. Mus ntawm qhov ncho pab ntawd rau sab tod, ces peb ua ib co teb nyob rau sab tod thiab. Ces los rau tom no ces ua ib lub kwj ha rau sab tom no. Tam sim no ciaj hav zoov tag, lawv muab tshav nyuj tag lawm. Tau ntev kawg lauj, twb tau 10 xyoo no lawm na, tsis tau tuaj pom li. Zaum no rov qab tau tuaj pom mas kho siab kawg nkaus li. Tam sim no los de nceb puag nram kwj ha no mas nceb mas ntau tshaj plaws li na. Tsheej cav li no, tsheej paus ntoo li no xwb na. Ntau tas zog nceb. Tus tom no los ntau tag npaum no thiab. Ib niag cav dawb paug tib co mos mos xwb lauj. Zoo nkauj tiag tiag li, tib co nceb zoo nkauj xwb ntuj. Zoo nkauj tiag tiag, tib co mos mos xwb lauj. Mos tiag tiag lauj. Ua, nceb mas thiaj txawj ntau thiab txawj zoo nkauj li lauj. Nceb mas zoo nkauj tiag tiag. Yog tseem los nag thiab mas haj yam zoo nkauj na. Twb yog tshav tshav ntuj cov no tuaj tshiab mos mos na, nyuam qhuav tuaj kiag nag hmo rau hnub no xwb cov no. Nceb mas mos tiag tiag thiab zoo nkauj tiag tiag na. Tshaj no ces tsis paub nceb, tsis paub ua nceb li na. Zoo nkauj tshaj no. De tus pem no ua ntej tso. Tuaj de de ib tav su no ces laib mus no na, nceb na. Tib co zoo nkauj mos mos xwb na. Ib txhais cov mos mos de xwb. Cov laus laus ces kuv tsis de na. Tib co ntxim ntxim qab xwb na. Cov nceb no coj mus tsaug kiag thiab muab nws tes hauv paus kiag ces tib co ntxim ntxim qab xwb na. Yog tau noj mas ntshe yuav mus kho tau lub plab zoo heev na. Tam sim no lub hnub twb yuav poob thiab, ces ntshe tau npaj mus tsev thiab. Los muab cov no xaiv thiab muab cia kom zoo tso yuav mus tsev li ntawd na. No na, mus de de nceb ib hnub no los txog ntawm no, Ces nqhis dej heev ces los haus dej na. Los tus dej no, tus dej no mas lawv hu tias dej qab zib no, haus mas qab zib liaj na. Puag thaum ub 10 xyoo dhau los no peb mus ua teb, ces peb tuaj mus txoj kev no ces peb tuaj mus ko taw xwb ces peb tuaj mus txog no ces peb yeej haus tus dej no txhua zaus na thiab yeej nqa thoob coj tuaj ces dej no haus na. Tus dej no mas yeej qab thiab haus tag mas laj siab tshaj plaws na. Ces tus dej no ces lawv yeej tuam xab maim txawm tias xab maim no muaj tsheb sawv daws caij tsheb xwb los sawv daws tuaj ces yeej ce tus dej no haus tas li na. Ces nyob ntawm ntug kev no ces yeej haus tus dej no nkaus xwb. Tus dej no mas qab tshaj plaws thiab txhua tus tuaj mus ua teb tuaj mus ub mus no dhau kev yeej ncaim tsis tau tus dej no, tuaj txog no mas yuav tsum tau nres haus dej no tag mas mam li mus thiab los yog tias nqa tus dej no coj mus haus. Ces lawv ces tus dej no haus tso, ntshiab heev na tus dej no. Puag thaum ub peb tuaj ces peb yeej haus tus dej no nkaus xwb na.